Dawns Glas y Dorlan, gan fi, Sara Erddig. Roedd Lowri wrth ei bodd efo gwersi bale. Dyma'r unig adeg doedd hi ddim yn teimlo'n fach a gwan o gymharu â phlant eraill. Doedd hi methu'r rhedeg yn gyflym iawn, na tharo pêl hefo bat-rounders. Ond roedd ganddi gorff andros o ystwyth, ac mi roedd hyn yn fantais fawr wrth blygu a throelli i gerddoriaeth. Un diwrnod, ar ôl gwers bale llawn hwyl, roedd hi'n amnewid ei sgidiau meddal am bar o drainers pan gwelodd gwawr ei hathrawes bale yn sgwrsio gyda'i mam wrth ddrws yr ystafell ymarfer. Pan gyrhaeddon nhw adref, dywedodd ei mam, "Mae gwawr yn dweud dy fod di'n gwneud yn wych efo'r bale." "Waw, wir gofynnodd Lowri. Heblaw ei theulu, dyma tro cyntaf i unrhyw un ddweud ei fod hi'n wych am unrhyw beth. Ia, ac mae hi am dy roi di ymlaen am weithdy bale draw yn y stiwdio fawr yng Nghaer, meddai ei mam, yn edrych yn falch iawn ohoni. Waw, roedd Lowri'n teimlo'n gyffrous. Tranoeth, aeth Lowri a'i mam draw i'r siop bale yn Wrecsam, i chwilio am wisg bale newydd i ddathlu. Sylwodd ei mam ar lygaid Lowri yn pefrio wrth weld y wisg las hyfryd, a fel sypreis, prynodd fag bale newydd iddi hefyd, hefo llun Glas y Dorlan arni, ei hoff aderyn. Y diwrnod cyn y gweithdy, roedd Lowri llawn bwrlwm, ac yn dawnsio o amgylch yr ardd. Mawr syndod i'w mam, gwyliodd Glas y Dorlan yn hedfan heibio'r tŷ, cyn cylchu yn ôl i lanio wrth y pwll pysgod yn yr ardd, gydag un llygad ar Lowri. Yn gynnar y bore wedyn, deffrodd Lowri mwyn golchi ei gwallt a'i gribo yn ôl mewn bun tin. Ar ôl brecwast, gyrrodd ei mam hi draw i'r adeilad ger yr afon yng nghanol Caer. Ar ôl cyfrestru, camodd Lowri i mewn i'r stafell bale ac aeth draw at y bar ar hyd y wal. Dechreuodd cynhesu ei chyhyrau gydag ymarferion demi pliau. Toc, roedd pawb arall wedi cyrraedd. Esboniodd Celyn, yr hyfforddwraig, ei bod nhw am gychwyn drwy ymarfer dawnsiau cyfarwydd. Dywedodd rhai geiriau yn Ffrangeg, "Pas y cheval." Union fel yr oedd ei hathrawes gwawr yn gwneud yn ei gwersi bale hi. Yna, dechreuodd y gerddoriaeth, ond roedd y diwn yn hollol anghyfarwydd iddi. Am eiliad, tybiodd Lowri fod rhyw gamgymeriad wedi bod, ond dechreuodd pawb arall blygu a throelli a dawnsio amgylch yr ystafell. Roedd pawb i weld yn gwybod y ddawns, heblaw amdani hi. Edrychodd Celyn draw ati, cyn dweud y geiriau Ffrangeg eto. "Pas de cheval." Cochodd Lowri at ei chlustiau. Doedd ganddi ddim syniad beth oedd pawb arall yn ei wneud. Roedd hi ar goll yn llwyr. O fewn munud neu ddau, daeth y gerddoriaeth a'r dawnsio i ben, a throdd y gweddill i edrych arni. Ymddangosodd gwawr o tu ôl i'r llenni ar y llwyfan. "Ti'n iawn, cariad?" gofynnodd yn garedig. "Wyt ti ychydig yn nerfus? Does dim angen bod. Ti'n nabod y ddawns yma'n iawn." Yna, fe wnaeth gwawr ailadrodd y geiriau Ffrangeg. "Pas de cheval." Yn sydyn, sylweddolodd Lowri beth oedd wedi digwydd. Roedd pawb arall yn adnabod y ddawns o glywed ei henw yn Ffrangeg, lle roedd hi yn adnabod pob ddawns o'r gerddoriaeth. Ond yn anffodus, roedd y gerddoriaeth yn wahanol yma i'r gerddoriaeth yn ei gwersi bale arferol. Yn ei siom, rhedodd Lowri i'r ystafell newid, lle bu'n beichio crio nes i'w mam ddod i'w chasglu o'r gweithdy. Rhai wythnosau yn ddiweddarach, ac yn dilyn lot o sgyrsiau, cafodd Lowri brawf a ddangosai bod yn niwro wahanol.
Roedd hyn yn anodd i Lowri ddeall. Ni aeth i wersi bale am gyfnod, ond roedd hi'n methu dawnsio yn ofnadwy, ac ymhen y mis mi aeth yn ôl. Roedd ei ffrindiau yn hoff iawn o'i gwisg las a'i bag newydd, a phawb mor goroesawgar gan gynnwys y cyfeilydd piano newydd Gwion. Ar ddechrau'r wers honno, mi esboniodd Gwion wrth pawb ein bod ni gyd yn cysylltu gyda'r byd mewn ffordd gwahanol. Yn achos Lowri, meddai, trwy gerddoriaeth roedd hi'n dysgu dawns ar ei chof. Ac felly'n syml, heb gerddoriaeth, byddai dim modd iddi gofio'r camau. Mi wnaeth sawl un droi i edrych ar Lowri mewn edmygedd. Yna, mi ddywedodd ei ffrind Thomas ei fod o'n cofio'r camau fel brawddegau, a dim ond yn clywed y gerddoriaeth fel ceiriadau, fel llinellau i osod y geiriau arni bron. Diolch Gwion, meddai Gwawr, gan wenu. Mae pob un ohonom yn dod â rhywbeth unigryw i'r byd bale. A nawr, ni'n mynd i gydweithio ar greu dawns o'r newydd. Enw'r ddawns honno fydd Glas y Dorlan. Trodd Gwawr i wincio ar Lowri, ac am y tro cyntaf ers y gweithdy yng Nghaer, teimlai'n ysgafn a llawn gobaith. Wrth i Gwion ddechrau chwarae alaw newydd sbon ar y piano, gwenodd Lowri fel giat. Roedd y gweithdy wedi bod yn her, ond roedd hi wedi dysgu bod ei ffordd unigryw o gysylltu â cherddoriaeth yn ei gwneud yn arbennig. Diwedd.